Komisaun B Parlamentu Nasionál husu Komandu Jerál PNTL kontrolu membru sira ne'ebé uza arma fora husi oras servisu. Deputadu Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru no defeza seguransa husu Komandu Jerál PNTL kontrolu membru sira uza arma fora husi oras servisu, atu nune'e evita akontesimentu sira ne'ebé mak la espera. Deputadu sira hato'o kestaun ne'e relasiona ho membru PNTL ho inisiál JLO, ne'ebé alegadamente tiru kanek nia kaben ho kondisaun grave ida foin lalais ne'e. Ita haree katak nu'udar deputadu hakarak apela nafatin ba Ministériu Interiór, ho Komandante Jerál, Komandu Jerál PNTL nian atu haree, atu regulariza sansaun disiplinár liu iha lei disiplinár nian, para depois bele atu fó, atu regulariza membru PNTL sira para labele utiliza arma, ou se karik bele bandu la autoriza sira lori arma ba kilat boot ka kilat ki'ik ba uma. A não ser iha exesaun sira ne'ebé ke hakarak ka lakohi iha arma, hanesan ba sira SISP ne'ebé fó protesaun ka ou ba entidade alta sira, ne'e bele, mas ne'e por autorizasaun. Mas ba polísia baibain, polísia normál, di'ak liu lalika lori kilat ba uma. Se lae maka akontese hanesan ne'e. Uluk kedas Komisaun B insiste, ho tan lei mós iha, katak la iha polísia ka militár ida lori kilat ba uma. La iha, labele. Karik nia lori ba uma, nia kontra ona lei, lei be sira-nia, polísia nian. Segundu, ne'e indisiplina ona. Antes de kaer husi lei, tenke iha ona buat ida be ita bolu dehan katak loke prosesu de investigasaun kona-ba prosesu disiplinár uluk. Uluk kedas atu evita buat ne'e, lei mós iha, Komisaun B mós uluk kedas insiste katak la iha ema ida lori kilat ba uma, polísia ka militár labele lori ba uma. Porque antes de dadeer-saan atu simu kilat, iha rejistu ema be kaer arrekadasaun, la'ós paiol. Kaer arrekadasaun ne'e, sira atu ba entrega fali kilat, sira sei tau kilat nia númeru hira, sé mak foti, orsida fila fali mai iha númeru rejista. Entaun, ne'e mós neglijénsia husi ema be entrega kilat ne'e. Agora, sé mak entrega kilat ne'e para nia lori ba uma la kontrola, ne'e mós ida. Ne'e prosesu disiplinár tenke sa'e kedas. Maibé iha tersa ne'e, tribunál realiza primeiru interrogatóriu ba membru PNTL ho inisiál JLO, nune'e hafoin rona deklarasaun husi arguidu, Tribunál Primeira Instánsia Dili aplika medida aprezentasaun periódika ba membru PNTL ne'ebé iha alegasaun tiru nia kaben iha Aimutin. Adérito Ximenes, Celina Lopes, GMN.